Góða inn. Góða inn. Það eru bara ready. Hvernig líður? Ég veit það ekki, sko. Spenntur. Stressaður. Ég, svona aðalega hvað ég að spá í hvað 13 dagar eru langur tími. Ánægður að komið á þessum stóra bíl. Og setja að fá sér kaffi núna. Við langar bara ekkert til að lúla. Við erum ekki komnir í Keflavík og lagum hún að stoppa okkur og við veitum. Það er rúklað. Takk við pjána. Það er sæður. Það eru þættir. Það eru þættir maður. Byrja á því að kveikja ljósinn. Er þetta? Já. Tjöfull eru þið hlotið maður. Það er í gangi hérna. Það er Verðið einhverjir fastir ökumenn, líklega stekki? Nei, það verður það aldrei breytilegt, sko. Já. Skrifað undir sem leigutæki. Herri, við erum strax komin með puttaferð langar bílinn, sko. Við erum að eftir áallun, við erum að gera alls konar hluti sem við eigum ekki að vera að gera. Það er bara fínt. Já. Það er fínt, við þurfum að finna hvar við stöndum í þessu ferðalagi. Og þetta byrja vel. Hey, how are you doing? You guys are great. I'll send you a text so you have my number as well and then feel free to flip me a message. I'll just send my name. Hæru, við erum komnir hérna á skrifstofuna í Þjóðtorki og erum að fara að sækja opna. Blessaður! Þetta er Línur. Og hann bættist við förnetið, bara í morgun, sko. Henni, hún ætlar að sjá til þess að vera hér. Þetta er Árni, tour manager, hann ástæðan fyrir að þetta gengur allt upp. En þá? Við erum tveimur tímum á eftir áallum. Við erum bara að segja bjösa upp í Oregó. Og segir maður Oregó, eins og segir maður Oreó eða Oregó. Hæja, einhvernig í hæg. Getum við aðeins staðið upp og klappa fyrir Bjössa, fyrir velunni störf hérna á hæðinni. Þetta er Bjössari Pálsson. Hérna. Er þið nokkað að reyka stutinni í eitthvað? Það er bara að leggja á stað. Heldur betur því. Ætlar þú bara við tölun allan túrinni eða? Já. Má sjá hann á Oregó-bóka. Alla Oregó-bóka. Hvað er það? Bolli. Já, setta þessu nær. Buff mér, fyrir þessi. Þú þekkir svona hvernig Oregó-móta eru. Er ég eins og Oregó-móta? Þetta er geðvegt. Er þetta eins og pálmatri? Herra, getur ekki að ferja þetta? Heldur, já, að já, að gera það. Gerið færi vann. Og flauta með. Þetta er raumlega flauta með. Við standir að Selfossi. Það eru 2.5 tími gegn og ég skil ekki af hverju við erum ennþá hérna í þetta fröllur. Góða fröllur. Það þetta eru fína fröllur. Við þurfum samt að drífa okkur. Drífa okkur, let's go. Kólsvöldur. Fili, burkan inn í bil. Þessa, sko. Eru svona mjúkir fyrir svona þú veist, þegar það er meira svona intimate gig, skilur við, þá er meira bara svona. Ég er ekki flóki. Það er ekki alltaf að spila hatt. Það er ekkert svo langt, sko. Það er alltaf að ég þarf aðeins að setja upp hérna á nýju töluna mína. Svo setjum hana bara á. Það er ekki flóki. Herra, svo er ég bara að köpa með nýja en í gæði, sko. Það er þetta gutt á hún. Alveg sáttir. Svo það endur greitt. Linnur! Kom, kom til, kom til.
Hvað segir góð, motherfuckers? Mér langar í meira, ég fæ ekki nóg. Mér langar að heyra, alla í kór. Mæli eins og kísu, öskur eins og ljón. Þú þátt að drykja, það verði tjón. Jó, fyrt á TV og ég þar, svona það. Stökt á TV og ég þar, svona það. Eninga, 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 svona það. Ég skal leggja mig allan fram, þú gefur mig smá peninga. Gessi, Herði, hann elskar þetta sko. Keli á trommum, þurfum ekki klappa fyrir henni.